Koj niam hlob no los? Twb tsis paub thiab ces qhia thiaj paub. Tus twg? Los, kuv tsis nyob tom Loos Xam ne, kuv niam lawv twb nyob tod ne. Tsis yog, kuv nyob nram, nyob rau teb chaws pem toj siab Phu Khun pem no ces zoo no na. Qhov no puag tim ces yog lawv cov teb, kho siab tshaj plaws li lawm. Nyob rau teb chaws no mas kho siab tshaj plaws li os ib tsoom phooj ywg saib sawv daws na. Nyob rau ntawm Phu Khun na, nyob rau saum no ces ntsia pom tag nrho puag tim tej roob tej hav puag tim. Puag sab tim tej no ces yog cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob lawv tej liaj tej teb na, cov puag tim no lawv tej nplej os ua ntsuab vog rau puag tej tid xwb na. Kho siab tshaj plaws. Txoj kev tav tav puag saum roob saud ces yog txoj kev lawv tuaj mus teb na. Nyob saum no mas kho siab zim xwb na. Huab mas pw hav zaws puag tim tej tid xwb. Kho siab heev na, nej leej twg tuaj txog saum no ces yeej ntsia pom tej roob tej hav tag nrho tim tej no. Lawv tej teb mas ntau tshaj plaws li thiab. Kho siab zim xwb os nyob rau qhov no na. Ntawm no kuj muaj lawv ib txhia tsev nyob rau hauv no thiab. Lawv tej vaj tej tsev ces nyob zoo li no xwb os. Nyob rau tej me qab ke qaum kev zoo li no na. Nyob rau teb chaws no ces ntxhab ntxhab toj ces lawv tej vaj tej tsev ces yeej ua zoo li no xwb os. Cov no yog ib co kwv tij Hmoob thiab. Lawv tej vaj tej tsev lawv ua nyob li no ces lawv mus ua liaj ua teb rau puag sab tim ub puag tim no. Kho siab tshaj plaws li, los ua nyab rau rooj teb no mas kho siab tiag tiag. Kho siab tshaj plaws sim neej no. Yog ua si os. Cas los tsis sib phiab thiab ne. Pais qhov twg pais? Koj niam hlob no los? Twb tsis paub thiab ces qhia thiaj paub. Tus twg? Los, kuv tsis nyob tom Loos Xam ne, kuv niam lawv twb nyob tod ne. Tsis yog, kuv nyob nram, nyob tom Loos Xam kawg, ces kuv mam li los tod los tom no los pem no. Nkauj Hmoob Xyooj os. Los nrog nej nyob pem no. Es nej nyob qhov twg? Nyob saum no los? Twb los tau ob hnub no. Ob hnub peb hnub os. Lawv tsis nyob los? Tsis tau tuaj thiab no. Yog lawv tuaj mus teb os. Nyob kho siab li no na, lub teb chaws no na. Ntawd ces koj mam li pais os. Qhov no yog ib co pob kws thiab co dib toj siab na. Tus noob qhov pais ev kiag los na, tsis tau pais thaij puag tim teb ces tus noob pais xwb ces thaij no rau peb saib na. Ntxim qab tshaj plaws li os. Ev lawm ib nta hnab. Ev lawm ib nta hnab ib co dib thiab pob kws ntxuam na. Pais thaij ze ze sawv, ntxim qab tshaj plaws nyob rau pem toj siab teb chaws, toj siab teb chaws Phu Khu na. Teb chaws no ces lawv cog pob kws cog dib cog khoom zoo heev na. De laib cov dib thiab ntais laib cov pob kws, pob kws ntxuam. Muab tso rau tom lub phiab pob kws lawm. Ntxim qab kawg. Muab thaij no rau peb saib, lwm hnub tag los peb thiaj li tau saib. Dib ntsuab, tej me dib dawb, ntxim ntxim qab na. Ib co dib thiab ib co pob kws thiab, ntxim qab kawg na. Nyuam qhuav pais de kiag pem teb los txog ntua no, muab thau rau lub phiab no rau peb saib os. Nyob rau teb chaws toj siab no ces tej me dib me taub me pob kws txhua tsav txhua yam zoo kawg li na. Ua koj phua laus laus koj ntag. Phua lub mov zoo mas. Laus koj thiaj qab ntag. Phua kiag ob sab mas. Cov dib cov ces twb laus laus no na. Muab phua kiag hauv mas cov dib liab ploog xwb na. Ntxim qab tshaj plaws li lawm. Leej twg tsis tau noj ces saib na. Saib ces yog tias xav noj ces tuaj pem toj siab pem no thiaj tau noj na. Dib mas txi ncw thiab. Tej lub loj loj siav siav li daj rhuv na. Cov mos los tseem muaj, ho cov twb laus laus daj daj li no los yeej muaj na. Dib na, dib toj siab os. Ntxim qab tshaj plaws. Cov nyob rau nram nroog nram tej chaw qis tsis muaj dib no ces saib no ces nqhis tshaj plaws li na. Mas thaij ze ze no na. Ntxim qab tshaj plaws li os, dawb paug thiab lub noob, lub plawv ces daj rhuv no na. Cov me dib ntsuab los yeej zoo nkauj zoo noj li na. Phua dib rau cov me nyuam yaus noj na. Nyuam yaus tuaj saib neem ces phua dib rau peb noj. Txog no rau kuv na, ntxim qab tshaj na. Phua ib leeg txog leeg txog. Qab tshaj li na, cov dib no na. Tseem tseem yog dib toj siab qab tshaj plaws. Me nyuam yaus tuaj saib neem ces muab phua ib leeg txog rau peb noj. Koj tsis noj los? Kuv tsis noj. Tsis noj. Saib koj puas noj, noj ces koj kuj phua mus. Phua lub ntsuab ntsuab no peb noj saib puas qab yam cov no. Cov mos mos no mas haj yam qab na. Ntxim qab tiag tiag. Lwm hnub saib ntshe rov qab nqhis dua. Dib toj siab tseem tseem li na. Cov dib ntsuab dib dawb zoo nkauj li no na. Txhais kiag tau mas noj mas zoo zoo thiab mas qab tshaj plaws li na. Noj saib puas qab. Qab tiag tiag. Ntxim qab dhau. Lwm hnub saib ntshe rov qab xav noj dua na. Ntxim qab tiag tiag. Noj mas. Leej txaug dib li cov me nyuam no. Cov me nyuam no yog cov me nyuam nyob ntawm zos no na. Cov tuaj saib neem ces es laib dib los ces phua dib rau peb noj. Cov dib zoo nkauj li no na. Ntxim qab kawg nkaus li na. Dib toj siab os. Neb noj dib puas qab os? Noj dib tsis nco qab, noj dib saib neem tsis nco qab noj dib li na. Me nyuam yaus ces nyiam saib neem ces ib leeg txaug dib li no na. Phua leej txaug dib rau ces nyias kaw nyias txaug dib ces saib neem li xwb. Qab tshaj plaws li na, nyias noj nyias txaug li. Saib neem tsis nco qab noj dib li na. Neb npe hu cas? Koj hu Ntsais Lias los? Qhia kom tag na, koj hu cas? Tus ntawd ne, tus me ev ntawd ne? Koj yog Pas Nis los, tus puag tid ne? Los, nej mas sib khwm tshaj li peb tug tim nej. Ob hnub loj mas tib pab hluas nkauj thiab xwb lauj. Nej puas kawm ntawv lawm? Nim no nej puas laib kawm? Tsis laib os. Ha? Koj phob pem hoob kas lawm? Los, ib tug kawm hoob tsi, ib tug kawm hoob tsi. Los, rau siab kawm ntawv thiaj keej na. Yog ib pab me nyuam yaus tuaj saib neem na. Tsam no ces nyias twb noj nyias txaug dib tag.